Tipra Motha long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. TWF long live. Long live, long live. TWF long live. Long live, long live. TWF long live. Long live, long live. YTF long live. Long live, long live. YTF long live. Long live, long live. YTF long live. Long live, long live. Bubagra ki! Jai! Bubagra ki! Khakchang chini media rokno. Tini bo sarikchangni jorao chini Bubagra ni twidulmung bai khe ye tini chwng bo Korbuk 43 constituency ni chini Chelagaon VC Goliram Para ward number 1 bai 2 lasing ye chwng tini chwng ro nokhla soba khelai ha. Hingkhe tini chwng biskang village council ni awareness program chwng khelai ha. Chwng je khe phano chwng asa khe o, chwng chini Greater Tripura Land no naihui ye chini joto chini Tiprasa ni kongthai bara no naihui ye chwng je khe pho chwng painai, chwng asa khe o chwng je khe pho 100% chwng painai. Chwng chini Greater Tripura Land ni chwng man bau ye chwng ready tongo. Seven members kao chwng abo mo chwng asa o chwng joto no, joto sakhe sat jona members no chwng joi wngnai hiye chwng pura puri 100% chwng asa o. Khe je khe pho chwng chini panchayat o, chini, sorry, chini bo Chelagaon VC o chwng no kwplai wngnai. Chini Greater Tripura Land ni bau ye chwng 100% chwng tiyar tongo.